Daniel pennod 9 ac adnodau 1 hyd at 19. Ddarllenau ddetholiad o adnodau o'r adran. Adnod 3. Yna troes at yr arglwydd Dduw mewn gweddi dair ac ymbil, gydag ymbryd a sachliau'n a lludw. Adnod 7. I ti arglwydd perthyn cyfiawnder, ond heddiw fel erioed. Wyneb ysglyw. Nid oherwydd ein cyfiawnder ein hunain, yr ydym yn ymbil wrth blaen, ond oherwydd dy aml drigareddau di. Gwrando o arglwydd. Trigar ha, o arglwydd. Gwrando o arglwydd a gweithreda dy fwyd dy hun, fy niw, paid ag oed, oherwydd dy enw di sydd ar dy ddinas ac ar dy bobl. Wel, ni wedi cyrraedd y bore yma, nid yn unig un o'r penodau pwysicaf yn y llyfr, ond un o'r penodau pwysicaf yn yr holl Hen Testament. Pan ddechreuon ni astudio llyfr Daniel gyda'n gilydd, do'n ni ddim yn siŵr pa mor bell y byddwn ni yn mynd. Ond wy'n falch ein bod ni wedi cyrraedd y bore yma, pennod 9 yn y llyfr. Oherwydd mae hon yn sicr yn bennod fawr iawn i ni astudio ac i ni edrych arni gyda'n gilydd. Mae 2 ran i'r bennod. Gweddi Daniel yw ran cyntaf sydd yn hynod, ac yna yn ail, gobeithio allan ni edrych ar hyn eto, mae yna broffwydoliaeth hynod yn dilyn. Y 2 ran yn deilwng o'n sylw ni. Ac gai annog chi gyd i ddarllen eto y bennod yn eich amser eich hun. Falle bod rhaid chi wedi gwneud hynny yn barod a da iawn, ond darllenwch eto a darllenwch esboniadau ar y bennod, a falle chwiliwch am bregethau eraill ar y we ar y bennod fawr hon, ac wy'n siŵr y fydd o fydd i ni. Y bore yma, i ni'n mynd i edrych ar y ran gyntaf, sef ar weddi y proffwyd Daniel. Credwch neu beidio, bore yma yw'r 19fed neges yn y gyfres hon ar lyfr Daniel. A mae yna bosibilrwydd. Mae hon fydd y neges bwysicaf i ni. Oherwydd yma i ni'n ffeindio Daniel yn gweddio. Ni wedi gweld e'n gweddio ar blaen, wrth gwrs. Ond fan hyn, i ni yn gweld beth yw cynnwys i weddi. Mae'n weddol hir yn dydy. Ac i ni wastad yn gallu gwella ein gweddiau ni. I ni wastad yn gallu dysgu pethau o'r Beibl. I ni asetu wella ein gweddiau ni. Ac mae rhywbeth o'i le ar y Cristnogion, os nag yw Cristnogion am wella i gweddiau nhw o air Duw. Ac yn bendant, i ni'n gallu dysgu o'r weddi hon. Bod y weddi hon yn weddi effeithiol
Fe stopio ni'r adnod 19, ond os ewn ni mlaen, i ni'n ffindio mas fod Duw yn danfon angel ac yn dweud wrth Daniel, mae dy weddi wedi cael ei rannu, neu ti wedi cael ei lywed yn y nefoedd, Daniel. Pan o ti'n dechrau gweddio, roedd Duw wedi danfon angel. Mae dy weddi di'n effeithiol, wedi bod yn effeithiol. Wel, ei ni moyn gweddiau dyn ni sydd yn effeithiol. Sut allwn ni weddio yn fwy effeithiol? Wel, gadewch ni edrych yn fras na arwynebol ar y weddi gyda'n gilydd a nodi 3 pheth gobeithio fydd yn eglur i ni y bore yma o'r weddi. A bydd yn help i ni yn ein gweddiau ni yr wythnos hon ac i'r dyfodol. At y peth cyntaf felly, sut all ni ddisgrifio gweddi Daniel? Pam oedd hi'n weddi effeithiol? Sut all ein weddiau ni fod yn fwy effeithiol? Wel, y peth cyntaf am y weddi, roedd hi'n weddi ysgrythurol, yn weddi ysgrythurol. Nawr wrth hynny, dydw i ddim yn golygu fod ei weddiau yn llawn o'r ysgrythyr. Fod hynny yn hollol gywir, yn hollol wir, os ych chi'n darllen i weddiau eto, fel gweddiau eraill yn y Beibl, ych chi'n gweld fod yn llawn o'r ysgrythyr, yn llawn cyfeiriadau at adnodau eraill i'n Testament wrth gwrs i Daniel. Mae yna adleisiau yn ei eiriau o y salmau ac adnodau eraill yn yr Hen Testament. Mae'n defnyddio geirfa ac ymadroddion ysgrythurol yn ei weddi. Ond nid yna beth wi moyn i chi sylwi arno fe y bore yma. Nid yna beth fi'n golygu trwy ddweud bod ei weddi yn ysgrythurol. Bod hynny'n wir, ac bod hynny yn bwynt cymor i bobl ifanc. Sylwch chi fan hyn. Y pwynt sydd gen i fan hyn wrth ddweud fod i weddi yn ysgrythurol yw fod yr ysgrythyr yn sail i'w weddi, yn ysgogiad, yn sbardun i'w weddi. Dilynwch gyda fi wrth i fi trio esbonio'r pwynt i chi. Adnod 2, yn blwyddyn gyntaf ei deyrnasiad, yr oeddwn i Daniel yn chwilio'r llyfrau. Dyna'r ysgrythurau. Ynglŷn â'r hyn a ddywedodd yr arglwydd Jeremiah proffwyd am nifer y blynyddoedd hyd derfyn dinistr Jerusalem. I ni'n cael fod Daniel fan hyn yn darllen sgrôl. Mae wedi dod ar draws sgrôl o eiriau Jeremiah. Roedd Jeremiah yn byw ychydig cyn Daniel yn Jerusalem. Chi'n cofio roedd Jeremiah yn proffwydo yn dweud wrth y bobl bod dinistr yn mynd i ddod ar Jerusalem. Wel, mae Daniel wedi bydd trwy hwnna. Ond mae Daniel erbyn hyn yn henwr a mae wedi cael gafael yn sgrôl o eiriau Jeremiah. Mae'n ysgrythyr iddo fe. Sylwch cyn mynd ymhellach, mae yna bwynt werthfawr fyna. Roedd Daniel yn broffwyd. Roedd Daniel fan wedi cael gweledigaethau rhyfedd gan Dduw. Roedd Daniel yn ddyn duwiol. Ond mae dal yn darllen gair Dduw. Mae dal yn moyn gweld beth mae Jeremiah oedd yn broffwyd wedi dweud. Mae'n dal i ddarllen gair Dduw. Nawr, ble roedd e wedi bod yn darllen? Wel, ni'n gallu gweithio hynna mas yn eitha rwydd. Gewch chi troi os chi moyn, ond os dim rhaid. Os ych chi'n troi at Jeremiah 25, gan ddarllen rai adnodau i chi Jeremiah 25.
A dyma beth roedd Jeremiah wedi dweud, a beth roedd e wedi ysgrifennu. Am hynny fel hyn y dywed arglwydd y lluoedd, oherwydd nawr yn dawsoch ar fy ngeiriau, ar wyf am anfon, am holl lwythau'r gogledd medd yr arglwydd, ac am Nebuchadnezzar brenin Babylon fy ngwas, a'i dwyn yn erbyn y wlad hon a'i ffryswylwyr, ac yn erbyn yr holl genhedloedd hyn o ddiamgylch, a difrodaf hwy, a'i gosod yn dychryn ac yn syndod ac yn anghyfanedd dra hyd byth, a taliaf o'i plith, bob sain hyfryd a llawen, sain priodfab a priodferch, sain meini melyn yn mali, a golau llyser. Bydd yr holl wlad hon yn ddiffaith ac yn ddychryn, a bydd y cenhedloedd hyn yn gwasanaethu brenin Babylon am 10 mlynedd a 30. Mae Daniel yn darllen bod Duw wedi rybyddio yn y ddinistr yn mynd i ddod. Mae Daniel yn gweld am 70 mlynedd. Ac os ewch chi mlaen i Jeremiah 29, ni'n cael yr un peth eto. Jeremiah 29 verse 10. Tuag atoch i'ch adfer i'r lle hwn. So mae Duw yn tro Jeremiah blynyddoedd yn gynt yn dweud, mae'n ddinistr yn mynd i ddod, ond ar ôl 70 mlynedd fi'n mynd i ymweld â chi, a wy'n mynd i ddod â chi nôl i'r wlad. A mae Daniel nawr yn hen ddyn, Babylon, yn darllen y geiriau hyn. I ni gallu dychmygu bod ei galon edrych yn cyflymu, bod e'n cyffroed, achos mae'n dechrau edrych ar y calendar, ac mae'n dechrau meddwl, 70 mlynedd með Jeremiah, með Duw trwy Jeremiah. A mae fel petai'n gweithio maths, 70 mlynedd. 70 mlynedd bon ar ben. Mae ar fi yn digwydd. A sylwch ar 3 wedyn, ar ôl darllen, yna, troes at yr arglwydd yw, yn gweddi dair ac ymbil, gydag ymbryd a sachliain a lludw. Sylwch ar resymeg Daniel fan hyn. Right? Logic Daniel. Mae Duw wedi addo. Felly beth mae'n gwneud? Dwi ddim yn meddwl mae Duw wedi addo, felly fi'n mynd i wneud yn byd. Hei, mae 70 mlynedd ar ben, a mae Duw wedi addo. Felly fi jyst yn mynd i aros i weld. Gret, 70 mlynedd. Na, dyma resymeg Daniel. Mae Duw wedi addo, mae 70 mlynedd bron ar ben. Felly, rwy'n mynd i weddio. Rwy'n mynd i ymbilio. A dyma beth ni'n golygu. Dyma beth fi'n golygu trwy ddweud bod e'n gweddio yn ysgrythurol. Mae e'n defnyddio yr ysgrythur. Mae fel petai'n cydio yn yr addewid yma ac yn mynd â fe at Dduw. Duw, mae 70 mlynedd bron ar ben. Mae gyda fe yn ei lawer. Pryn am anogaeth fan hyn. Mae fi fod yn onest, yn ei ffindo hyn yn help enfawr ac yn anogaeth i fi. Dysges i rhywbeth wrth baratoi ar y pwynt. Gobeithio allai gyfleu i chi. Nawr, sut mae gweddio yn effeithio? Chi'n ffeindio addewidion Duw, a chi'n mynd â nhw at Dduw. Yn eich llaw fel petai. A lot o addewidion gyda Duw yn y Beibl i ni. Lot o addewidion. Ac i ni'n gweddio nhw. But also the prayer of his people. This is what praying according to his will is all about. This is a subject on which the New Testament often speaks. A frighteningly simple concept, medd Stuart Oyd. Praying according to the will of God is finding out
from the scriptures what God has promised and praying for that. A mae rhywun arall yn dweud, Christians should let the Bible become their prayer book. Yn dda, yn diwedd. The Bible should become our prayer book. Ni'n chwilio am addywedion Duw a ni'n mynd yn wan Duw. Chi'n gweld, ffrindiau, y pwynt fi'n gwneud yw, mae hawl yn ei weddio am unrhyw beth. Wel, o fewn reswm, does dim hawl gyda ni weddio am bethau mae Duw yn amlwg wedi condemnio. Ond mae hawl gyda ni ddod â'n deisifiadau ger bron Duw. Ni moyn swydd newydd, ni dod efo ger bron Duw. Ond does dim sicrwydd yn ni bod Duw moyn i ni cael swydd newydd. Ni gweddio falle am cael wraig. Ond ni ddim yn gwybod os mae Duw yn ei gynllun yn mynd i roi gwraig i ni. Ond mae'n iawn i ni weddio am hynny achos ni'n dod yn deisifiadau ger bron Duw. Ond mae yna rai pethau. I ni'n gwybod bod Duw yn addo i ni. Ac felly ni'n gallu mynd at Dduw gyda'r addewidion hynna yn hyderus, yn sicr, a gweddio amdano nhw, fel nath Daniel. Dod yn nhw ger bron Duw, ti wedi addo. Ac felly ni'n gallu bod am ffydd. Chi'n gweld mae rai yn dweud wrthyn ni, wel os ti moyn gwraig, jyst bod y ffydd gyda ti, ac fe fydde ti'n cael gwraig. Wel na, ni'n dweud Duw na ddim yn iawn. Dy ddim yn iawn i ddweud hynny. Chybod, os yw'r ffydd dy ti gael car newydd, fe gei di os ti'n gweddio amdano fe. Wel, i ni'n dweud, na, Duw hwnna ddim yn gywir o gwbl. Ond os mae'r ffydd gyda ni gyda'r addewidion Duw, fe gewn ni nhw. Roi enghraifft i chi o beth fi'n meddwl fan hyn. Ydych chi moyn tangnefedd yn eich bywyd? Duw, fi moyn tangnefedd. Mae'n neis i gael tangnefedd gyda'r holl bethau sydd yn ymlaen yma wedi. Wel, mae Duw wedi addo tangnefedd i'w blant. So, i chi mynd at Duw, ac i chi dweud, Duw, ti wedi addo tangnefedd i fi. Mae yna ddewid, ac i chi gweddio am hynny. Chi moyn doeth ddina? Chi moyn doeth ddina? Ydw, moyn doeth ddina. Fe ddim yn gwybod beth i'n neud yn yr amgylchiad hyn. Mae Duw wedi addo. Os oes rhywun moyn doeth ddina, gofyned. Chi'n gofyn, chi'n mynd at Duw a chi'n dweud, Duw, ti wedi addo i roi doeth ddineb i fi. Ac i chi'n rhoi i Dduw, gofyn i Dduw. A mae Duw yn addo. Bydd e'n rhoi doeth ddineb i chi. Chi'n ofni am rhywbeth. A chi ddim moyn ofn yn eich cael. Chi'n moyn bod yn gryf. Ydy Duw wedi addo? Ydy. Ni roddodd Duw i ni ysbryd o ofn. Eithir ysbryd nerth a chariad a hunan ddysgyblaeth. Duw, ti wedi addo, plis rofa i fi, achos ti wedi addo. Ac i chi'n dal, ac i chi'n gweddio y peth, ac i chi'n gweddio yn ewyllus Duw. Dyma'r peth i chi'n gweld. Dyma pam mae Ioan, chi'n gweld, mae'r adnodau hyn yn gallu fod yn dryslyd i ni, yn dyn nhw. Credu Mr Webber yn cyfeirio at hyn pan oedd gyda ni. A hyn yw'r hyfder meddi Ioan sydd gennym tuag ato ef, a'i fod ef yn gwrando arni os gyfynnwn am ddim yn ôl ei ewyllus ef. Os gwyddwn ei fod yn ein gwrando, pa beth bynnag a ddeisyfon, ni a wyddwn ei bod yn cael. Y ddeisyfiad, ni'n gwybod i addo y peth. A dyma felly anogaeth i ni ddarllen y Beibl. Chwilio am yna, wedyn pan i droi fyddio, chi'n dod â'r peth hyn o flan Duw, ti wedi addo arno. Dyma anogaeth i ni fel eglwys, yn dyfe? Pa ddewidion mae Duw yn rhoi ni fel eglwys? Wel eto mae lan i ni chwilio amdano nhw, yn ei air iawn, dyma hi. Bydd ei air ddim yn dychwelyd at y fe'n wag. Mae di addo hynny. Bydd yn ei air, os ydyn ni'n pregethu air yn ffyddon, bydd e ddim yn dychwelyd at y fe'n wag. I ni gallu mynd at Dduw, felly. Fel ni wedi ymwarod yn ein gweddi. A dweud arglwydd, rwy ti wedi addo. Na fydd dair di yn dychwelyd at y ti'n wag. Bydd yn cael yr effaith wyt ti dymuno. Cofio'r addewid hyn, y bore yma. Ti wedi addo, lle mae 2 neu 3 yn bresennol, bod ti yn y canol. Bydd gyda ni. Ac i ni mynd gyda'r hyder. Ti wedi addo. Ac i ni'n gweddio o flan Duw.
Felly dyma'r pwynt cyntaf. Mae e'n gweddio yn ysgrythurol. Nawr yr ail bwynt sydd gen i. Mae e'n gweddio yn edifeiro, yn edifeirio. Penitently felly, yn Saesneg. Edifeirio. Beth yw prif nodwedd y weddi? Beth oedd yn taro chi tra bod fi'n darllen y bore yma? Onid hyn bod Daniel drostodd a throsodd yn cyffesu i bechod e. Mae ddim yn ei roi cyfeiriadau i chi, mae'n gormod yna, dyllenwch y dol. Ond mae'n cyffesu i bechod e a pechod y bobl. Sylwch yn, eto falle bod e'n dod fel syndod i chi. Mae wedi ffeindio'r addewid hyn yn Jeremiah, bod Duw yn dweud ar ôl 70 mlynedd, bydd y geithglyd yn dod i ben. Fel wedi dweud yn barod, dydy ddim yn eistedd nôl, ac ydo yna fe, mae Duw wedi addo fe. No. Dyw ddim chwaith yn mynd at Duw ac yn diolch i Duw, yn diolch i ti arglwydd bod ti wedi addo hyn, a ti'n mynd i gofio amdano ni. Dyw ddim hyd yn oed fel y cyfryw yn pledio'r addewid, bod yna wrth wraidd beth mae'n neud, fel wedi dweud, yn barod. Ond nid na beth yw cynnwys i weddi efe. Cynnwys i weddi ac ysbryd i weddi yn hytrach yw cyffes. Confession, mae'n cyffesu i feiau ger bron Duw. I feiau a beiau y bobl. Mae'n disgrifio i gyflwr e. Mae'n disgrifio cyflwr genedl. Mae'n disgrifio cyflwr bobl a'r eglwys. Mae'n disgrifio sydd i'n Duw. Mae'n gyfiawn. Mae'n sanctaeth. Ond mae'n cymharu gyda hynny. Mae'n nodi o flaen Duw beth mae Duw wedi dweud a beth maen nhw wedi gwneud. A mae'n pentyrru y geiriau hyn o flaen Duw, pechu, camwedd, drwg, gwrthryfel, anwybyddu, heb rando, bradychu, gwrthgilio, gwrthod gwrando, tor, cyfraith. Ymlaen ac ymlaen y geiriau hyn sydd yn dod. Mae'n benodol, mae'n specific, mae'n onest o flaen Duw. A mae'r cymhwysiad, ffrindiau, yn... Gobeithio chi'n gweld y cymhwysiad. Mae'n amserol yn dydi. Ac yn gyfoes i ni. Hynod o berthnasol i ni. Beth i ni'n gweld o'n cwmpas ni? Beth i ni'n gweld o'n cwmpas ni? Beth yw cyflwr pethau yng Nghymru? Dwi ddim yn siarad am y byd, no. Dwi ddim yn siarad am difas. Mae'r byd wastad yn gwrthryfel yn erbyn Duw. Dyna yw'r byd. Dydy Daniel fel hyn ddim yn gweddio am Babylon. Dydy ddim yn cyffesu beiau Babylon. Mae'n cyffesu beiau'r eglwys. Mae'n cyffesu ydy'n sanctaeth, ydy'n byd. Ni wedi canu glanhadau eglwysiau sy'n mawr. Ei grym yw bod yn lan. Ydy'r eglwys yn lan y dyddiau hyn. Ai fel hyn mae pethau i fod. Ydy'r llenus i hyn wrth baratoi cyfres yn mynd nôl nawr. Rai blynyddoedd, falle 100 mlynedd. Gwilym Humphreys ysgrifennodd ar Daniel. Rhaid ni'n cofio Gwilym Humphreys. A mae'n dweud fel hyn. Gyda allan hyn i chi, o'n i'n meddwl oedd hyn yn wir 100 mlynedd yn ôl. Ond mae'r pwynt sydd ganddo fe mor berthnasol o hyd. Nodwedd brawychus crefydd yng Nghymru yn ein canrif ni
Wel, oedd hyn canol diwetha, ond mae'n wir o hyd. Ydyw nad oes neb bron yn credu bod dim o'i le arni yn ei hanfod. Mae cynulleidfaoedd yn hyneiddio, pregethwyr wedi mynd yn bryn, capeli'n cael ei dymchwel neu ei gwerthu, y cyfarfod derbyn wedi mynd yn gyfarfod ymadawol, ond does dim byd o'i le ar y grefydd. Eisiau un o'r enwadau sydd, meddyl, mwy o gitars, newid trefn y gwasanaethau, llai o'r hyn frechdan anghydffurfiol, ond does dim o'i le ar grefydd yn ei hanfod, dim o'i le ar sylwedd y pregethu, ac ar yr hyn y gredir gan gynulleidfa ac addysgur mewn ysgol sydd, does dim edifeirwch yn y tir, am frad y colegau diwynyddol yn y 20au yn disodli Duw Beibl gan ddiw doethineb dynion, yr arglwydd Iesu Grist gan arch basifist a diwygiwr cymdeithasol, a chalon bechadurus dyn gan pawb yn iawn yn y graidd. Mae eisiau mwy o fynd, a mwy o fywyd, ac efallai daw diwygiad cyn hir. Ond does dim sôn am edifeirwch a'r tristwch diwiol sydd yn ei ragflaenu. Mor wir yw'r geiriau hynny. Beth sydd angen arno ni yn y dyddiau yma? Wel, mae angen i ryw rai i weddio fel hyn, i ti arglwydd y perthyn cyfiawnder, ond heddiw fel erioed cywilydd sydd i ni. Mae angen i rywun weddio fel hyn o arglwydd cywilydd sydd i ni, i'n brenhinoedd a'n tywysogion yn hynafiaid, am i ni bechu yn derbyn. Beth yw'r peth mwyaf positif gall Cristnogion wneud yng Nghymru yn y dyddiau hyn? Wel, i weddio fel hyn, adnod 13. Eto nid ydym wedi ymbil ar yr arglwydd ein Duw, trwy droi oddi wrth ein camweddau ac ystyried dy wirionedd di. Ffrindiau, beth yw'r ffordd i fendith? Beth yw'r ffordd i fendith? Cyffesu. Beth yw'r unig ffordd i fendith? Mostwng ger bron Duw. Chi'n gweld, beth yw'r rwystyr i fendith bob tro? Dyw ddim wedi newid fel hyn yn dydi. Nesewch at Dduw ac y fe nesaf o chwi. Dyna'n hewch eich dwylo, chwi bechaduriau, a ffurwch eich calonau, chwi ar meddwl dau ddyblyg. Ymwydiwch a galerwch ac wylwch, troi'r eich chwerthin chwi yn alar, ach llawenydd yn dristwch. Ymddaros yngwch, ger bron yr arglwydd, ac i fe ach dyrchafan. Mae Ioan yn dweud, os cyfaddefwn y chwdau, fyddlawn yw i fe a chyfiawn. Mae Paul yn dweud, eithir diwiol dristwch sydd yn creu edifeirwch, nad oes edifeirwch mohono. Mae Iesu Grist yn dweud wrth i eglwysau yn llyfr y datgyddiad, cofia gan hynny o balu y syrthiaist ac edifarha a gna gweithredoedd cyntaf. Mae Iesu Grist eto'n dweud hyn yn dydy. A chwythau wedi chi wneud y cyfan oll, dywedwch. Gweision anfuddiol ydym. Gwneud yr hyn a ddylasyn yn unig. Chwbl oedd yn tadau ni'n deall hyn, ein tadau ysbrydol. Pan oedd pethau mynd i lawr, beth oedd eisiau? Nid gweddio am ddiwygiad i ddechrau. Na, ond cwrdd y mostwm. Beth oedd hwnna? Cwrdd lle oedd pobl yn y mostwm ac yn cyffesu baiau ger bron Duw. Cyffesu bod nhw wedi mynd. Cyffesu bod nhw'n eilidod yn eu bywydau. Gofyn i Dduw i agor i calonau.
i nhw weld beth oedd I beiau nhw. Dyw Duw ddim yn bendithio, roedden nhw'n deall hyn. Dyw Duw ddim yn gallu bendithio. Pa mae yna bechod. Mae'n rhaid delio gyda'r pechod. A ffordd ni'n delio â phechod, cyffesu ein beiau. Chi'n gweld ffrindiau, gyda di efallin, beth betai pobl yn dod mewn i'n heglwysi ni? Mae Duw yn gallu gwneud hynny, yn dydyn? Mae'n gallu gwneud heddi. Mae Duw yn gallu peri erbyn 6 o'r gloch, neu 5 o'r gloch heno, bod yr holl bobl yn resolfen yn cael rhyw awch I fynd i'r cwrdd. Mae di wneud yn y gorffennol. Allan ni, dyw ddim problem iddyn. Ond beth betai pobl yn dod? Mae hwn yn gwestiwn poenus ofnadw. Mae eisiau ni ofyn i'n hunain. Beth betai nhw yn dod? Be bysyn nhw'n cael? Beth bysyn nhw, bydden nhw moyn aros? Beth bydden nhw'n cael o'r pwlpid? Beth bydden nhw'n cael o'r Cristnogion sydd yna? A fydde rhywbeth bydden denu nhw? A fydde rhywbeth bydden nhw'n dweud, chybwedd ni moyn mynd o'n hwnna. Wedyn nhw'n gwestiynau poenus ac anodd I ni. Problem ni yw nid ein cyflwr ni, nid ein pechodau fel y cyfryw chwaith. Achos fel y datrysiad, falle bod dal rhyw syniad gyda ni yn ein calon, mae lan I ni. Mae lan I ni neu rhywbeth. Tra datrysiad yw, no? Cyffesu yn beiau. Mynd o flan yw. Cyffesu. Ac yn gadael y pwynt, beth amdano ni? Felly, yma, ydyn ni'n cyffesu beiau ein gwlad? Chi'n dweud, wel, nid ein pechodau ni nhw. Wel na, ond nid pechodau Daniel oedd y pechodau oedd e'n cyffesu. Oedd e'n cyffesu beiau I bobl e. Chi'n bod, dydy'r Senedd yn Nghaerdydd ddim yn mynd I cyffesu I beiau. Ydyn nhw? Dyn nhw ddim yn sydyn, ond I bai bod Duw yn dod arnyn nhw, a gallen ni ddigwydd, wrth gwrs, ond dyn nhw ddim yn mynd I dechrau cyffesu ar lawr y Senedd bod nhw wedi gwneud drwg. Mae lan I ni weddio dros dyn nhw. Mae lan I ni weddio ac eiriol dros Gymru. Dyn ni'n henwad ni, dyn nhw'n ymddangos ar hyn o bryd, yn mynd I gyffesu beiau ein henwad ni, ein bod ni wedi troi oddi wrth y Beibl. Chwan ni'n dathlu y gyffes ffydd, 200 mlynedd o'r gyffes ffydd. O, mae'n henwad ni wedi troi oddi wrth y gyffes ffydd. Dyn nhw'n credu am mwyach. A dyn nhw ddim yn mynd I gyffesu hynny fel pechod. Dyna beth sydd eisiau, ond mae lan I ni felly. I weddio arglwydd. Dyn ni wedi troi, dyn ni ddim wedi gryno yn y ti. Dyn ni ddim yn credu Beibl mwyach. Mae'n gael fynd ymellach na yna hefyd. Oes na beiau fan hyn? Eto, mae'n gwestiynau anodd poenus. Oes na beiau yno ni sydd yn rwystyr. Ydyn ni fod yn gweddio yna? Ydych chi'n gweddio yna? Ydw i'n gweddio hynny? Arglwydd agor yng nghalon ni, mwyn I fi weld, os oes na beiau yna I, yn y tabernacl resolfen sydd yn rwystro. Ac byddwch yn barod, wrth gwrs, os ydych chi'n gweddio yn onest am hynny, bydd Duw yn dangos I chi. A wedyn mae'r cwestiwn godi beth ydyn ni'n neud â hynny. Dyn ni'n mynd I gyffesu ger I fromen. Ein drwg ni. Felly mae e'n gweddio yn edifeirio. Ysgrythyrol edifeirio, yr un olaf yn gloi, amser wedi mynd yma. A mae e'n doi gen I fyny, difrifol ac angerddol. Difrifol a angerddol. A lot mwy allan ni wedi dweud, ond jyst nodi hyn cyn cwpla. Chybod, mae'n amlwg yn dweud wrthych chi ddarllen hyn, o Daniel o ddifri. Mae'n ddiffiant. Mae e'n credu hyn, mae'n credu mewn gweddi. He means business. Pa mae e'n dod I weddio. Ddim jyst yn dweud rhyw weddi, ydy fe? Nid rhyw pader sydd fyna. No.
Mae e'n agor I galon ger bron Dyw. Ni ddim yn gwybod pa mor hir, mae dal yn gweddio erbyn y nos, mae e'n dweud nes ymlaen. Mae e'n bodlon sefyll yn y sy'n wir yn credu mewn gweddi. Dyna'r broblem falle. Faint ohoni sy'n wir yn credu bod gweddi yn mynd I wneud gwahaniaeth. Yn ddiddorol yn ystod yr wythnos ges I e-bost wrth y swyddfa yng Nghaerdydd yn gofyn faint o waith ysgol Sul sydd yn mynd mlaen erbyn hyn yn yr ysgolion, gofyn I ni ymateb. A hyn o tu ôl i'r e-bost, wrth gwrs, yw bod nhw'n poeni yn digon teg, mae'n wir, bod y gwaith plant wedi mwy neu lai wedi dod I ben ers Covid. Ond chi'n gweld, roedd yr yma'n awgrymu, mae'r peth pwysica I ni fel eglwys, eglwysi, yw gwaith plant. Dwi ddim yn diastyru gwaith plant, mae gwaith plant yn bwysig. Ond doedd dim sôn am yr e-bost, faint o weddio sy'n mynd ymlaen. Faint o gyrddig gweddi sydd. Beth yw'r awgrym? Ni ddim wir yn meddwl bod cwrdd gweddi mor bwysig a hynny. Dwi ddim mor bwysig ysgol Sul. Na I ni'n dweud fan hyn. Beth sy'n mwyaf bwysig yw cael pobl yn gweddio. Beth aw y plant. Os yw pobl yn gweddio ac yn cyffesu. Llawer a ddichon tair weddi'r cyfiawn. A just y pwynt I ni orffen. Ffrindiau, beth yw gwir concern Daniel? Beth yw wir concern? Dim fe I hun, dim hyd yn oed Jerusalem, dim hyd yn oed y bobl. I wir concern yw enw Dyw, Dyw I hun. Dy fe, mae'n dweud adnod 19 fel hyn. O arglwydd, gwrando, o arglwydd. A gweithredo, dy fwyn dy hun. Dyna ni, dy fe. Dy fwyn dy hun, mwyn dy ogoniant dy hun arglwydd. Ydy'r concern yna gyda ni. Mwyn Dyw, mwyn I fab Iesu Grist. Ni'n mynd I weddio am hyn. Fe jyst gorffen trwy ddyfynu yn mynd sydd ddim gyda ni yn ein llyfr ni. Pa le mae dy hen drigareddau? Dys I ar draws pennill o'n I ddim yn gyfarwydd, o'n I ddim yn gwybod yn y tri, ond dyfed bu ar emyn, wrth gwrs, ond dyma y pennill cynta, pa le mae dy hen drigareddau, gorfoledd y saint oedd I fri, pa le mae y grasol gawodau, a welwyd ar fynydd y di, mae'r ddaear yn llawn o anghenion, a'r egin yn marw yn y tir, o tyred yn ôl ar bendithion, a gollwyd o Seion mor hir. A dyma rai ni fwy cyfarwydd â nhw. Pa le mae dy hen drigareddau? Hyfrydwch dy gariad erioed. Pa le mae'r hen ymweliadau? Fi'n tynnu y byd at y draed. Na throd y gynteddau'n waradwydd. Ond maddau galedwch mor fawr o breswyl y ddwyfol sancteiddrwydd. Tywyned y wyneb I lawr. O cofia yr hen addewidion sy'n ras a gwirionedd I gyd, mae manar a ddewid yn ddigon I dorri anghenion y byd. I Seion, ro newydd destunau, I ganu dy fawl yn gytun, a dychwel a hen drigareddau mwyn dy ogoniant